Kulumak lishabilesili kakwa Jesucristo Jorsi Baon San Marcos. Yukep chitakek salib enashik Jerusalén, kamul bele Jesús chirue, evansa lokep shor, utep yukep chitakengre, yoshiwe. Jesús kishpoke guchikli kablahu, utkishtikib llevare el karutishku. Kiomakreta, yoko chitakek Jerusalén, utlikajolbek, ta ashtesik sarukeb, lishbenileb aktik, uteblakti. Tenep kam sashben, utesh ashtesi sarukeb limakwe bajudi. Te rezu, te chuba, te shrapchitsu, utesh kamsi. Avanza rosh likutan, takwaklir chiyoyo. Kehilok chishkate Jesús, la Santiago, la Juan, Shalale, la Zebedeo, Utkeshkere. Atsulonel, nakagra naktabanurit katsama chaku. Utan kishkere, Karu terak timpano ere? Kesume, Chakeke naktokokhlak, sa iskutankil la animal la lokal, kung sa laningkok ut kung sa natse. Aure Jesús kishkere, Inkane kenau karu yokesh chistamanki. Matruk te rup salisek niung akwilay. Malaktruk te kulikubiha ninkulay. Kechapok. Choruk! Kishkele Jesús re, Lisalisek kublay, yal nakteru. Hokanak kulikubiha nitinkulay, te kulakwilay. Aban likoklak salin nimbuk, malak salinse, mukulain te yal pesh keba. Aamban re di akkuku bichak. na que rabiain la hepchik, que pox ven la Santiago, la Juan. Jesús kishpoke utkishkere, Nekenaunak epli nekesh kabain ajolominen reep nitenamit nekenumtak sashmenen utlish nikalep rukin nekesh rauktesiep rikin nishkwankilep aban mokojokanakta saiyang laesh ani naraj naknimax kwankil saiyang anak lakajel cheru utli naraj kwank chokshmeni saiyang anak limos chiruep chishunil anak chimokolik ajolbech chalk chik angela akru reepan kangelak utresh kepal nishyuam resh kolbale rish chishunile. Ratin likakwa
fraog magwakuyo at kakwagan tiya syakwe nagsaliw na lain posocik nagkaabaw swanungki katak langki.